Омук оҕолоро саха спортсменнарыгар тэҥнэһэргэ дьулуһаллар. Бу туһунан Ил Дархан Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулар чемпионнарын уонна призердарын кытта көрсүһүүгэ иһитиннэрдэ. Кыайыылаахтарга кинилэр тренердэригэр наҕараадалары туттарыы сиэрэ-туома Модун спорт комплекска буолла. Көрсүһүүгэ Любовь Васильева сырытта. Саха сирин хамаандата бу оонньууларга уопсайа 104 мэтээли ситистэ. Онон кыайыы ахсаанынан инники күөҥҥэ кыһыл көмүһүнэн иккис миэстэҕэ таҕыста. Ити курдук алтыс оонньууларга саха спортсменнара туруоруллубут былааны, сыалы ситиһэн, үрдүк көрдөрүүлэннилэр. Бүгүн Ил Дархан кыайыыны аҕалбыт оҕолорго уонна тренердарга хас биирдиилэрин ааттаан наҕараадалары туттарда. Мас тардыһыытыгар республика мадьыналара мэтээл бары комплегын ыллылар. Олор ортолоругар Мэҥэ Хаҥалас Мооругуттан сылдьар чемпион Артур Жирков. Мен iki келәһәттиэ этибит. Онтон түөрт курук киирсибитим. Бири сборга дьуудум. Бу кыайыым никвер көмөлөһүөҕэ. Азия оҕолор оонньууларга хас да төгүл призердары кыайыылаахтары ииппит Артур тренера Николай Бояров кыайыытын туһунан сахалыы сэмэйдик ити курдук аргаайдык үлэлиибин диэн кэпсэнэр. Ис иһигэр киирдэххэ оонньууларга путевка ылыыга оҕолор икки ардыларыгар күүстээх киирсии буолбут. Бу оонньууга киирии ыарахан этэ. Бу уолаттарыттан кыра эрдэхтэриттэн дьарыктыыбын. Сыл аайыттан бэйэбит түһүмэхтэринэн көрөн бу манныкка кэллибит. Отборочнайда кэнниттэн киирбиттэрэ уолаттар. Онтон Чурапчы спортивнай оскуолатын үөрэнээччитэ Кэбээйи кыыһа Люба Кривошапкина сүүмэрдэммит хамаанда суотугар үрүҥ көмүс уонна боруонса мэтээллэри аҕалбыт. Санаатын үллэстэригэр хапсабар махталтан саҕалыыр уонна чыпчаал кыайыыга тиийбэтэх абаккалаах түгэнин ахтар. Бастатан туран, бэйэм тренербар Иван Иванович Чиркоевка, уонна бэйэм эһээбэр Михаил Николаевич Абрамовка кыра эрдээҥибиттэн дьарыктаабытыгар. Бүтэһик күрэхтэһиилэрбэр куобахха хатаан ыстамматаҕым онно. Сиһим ыалдьар буолан. Ити курдук хас биирдии оҕо уонна тренер бу улахан кыайыыга тус кылааттаах. Ил Дархан Егор Борисов оҕолорго тас дойду хамаандалара эһиэхэ тэҥнэһэллэр, хас сырыы аайы эһигини кыайарга дьулуһаллар диэн эттэ. Үс международный класстаах маастар кэлэн кытынна уонна биир Кыргызстантан сылдьар оҕо олимпийскай путевкалаах. Ону таһынан 31 маастар 421 маастарга кандидат кытынна. Бу оонньууларга чемпион үрдүк аатын сүкпүт спортсмеҥҥа маастар нуормата иҥэриллэр, итиэннэ бүөҕүн тыһыынча солкуобайдаах харчынан бириэмийэ бэрилиннэ. Үрүҥ көмүс призер 30 тыһыынча солкуобайынан, боруонса призер сүрбэ тыһыынчанан наҕараадаланнылар. Онтон кыайыылаахтары иитэн таһаарбыт тренердэргэ хамнас кээмэйэ үрдүктээх. Любовь Васильева, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.